Siang Music Festival, Pasighat, Arunachal Pradesh. Pasighat along kapadopon Siang Music Festival along Karbi Anglong pen Armored Band atum chepatedunsi kachepahaidun. Armored mate Melodic Death Viking Metal Band lake Karbi Anglong Diphu rongsopi pen music ahin aning kehang abangphu bangphi atum chepangrum pensi mahang pathekponlo. Labangso band along kadokave bang throk an atum chingrumponlo. Jirmin Hansepi, vocal, Jugesh Singnar, rhythm guitarist, Sambit Sharma, drum, Bordili Terang, bass, Jatin Ingti, lead guitarist lapen Rajesh Kro, band manager alanglitum henlo. Alanglitum pensi Arunachal Pradesh Pasighat along kapadopon Siang Music Festival along chepatedunsi kechengsi anong-e chepalongdunlo. News report, Karbi Anglong Live.